Блэгъожъ Зулифэ цыр ыгъэфедэзэрэ пкъыгъо гъэшӏэгъонхэр къеугупшысых. Зэман чыжьэм къапкъырыкӏыгъэ тхыпхъэ зэфэшъхьафхэр ищыгъынхэм ахехъыхьэ. Непэрэ мафэм дыригъэштэн, цӏыфхэм гукӏэ аригъэштэн, зыщаригъэлъэн елъэкӏы. Илъэпкъ идэхагъэ, ишэн-хабзэхэр иӏэшӏагъэхэм къыраӏотыкӏы. Мы саер Италием къэкӏыгъэ цым хэшӏыкӏыгъ. Шъабэу велюр зыфаӏорэм фэд. Мыр лъэш дэдэу зыхэшӏыкӏыгъэри цӏыфхэм агу рехьы. Мы сумкэ цӏыкӏуи пыслъхьажьыгъ. Моджэ узычӏаплъэджэ ӏэгъуапэм пытыри нэмыкӏ зыхэшӏыкӏыгъэр. Мыщ люрексхэр хэшӏахьыгъэу щыт. Мыр ӏэгъопэ закъор ара? Ары. Ычӏэгъкӏи мыфэдэ чӏэлъа? Хьау, мыр ӏэгъопэ закъу. Мыр ӏужъукӏае мэхъути, моущтэумэ нахьышӏоу слъытагъэ. Мыр ыкӏоцӏ щыӏэба ащыгъум мы дэхагъэр? Ары. Мыр ычӏэгъкӏэ учӏаплъэмэ, плъэгъунэу нахь дахэу нахь сеплъы, нахь слъытагъэ. ӏашъхьэм декӏоу зыхэшӏыкӏыгъэри зэу, арба? Моджэ зи тесшӏахьыгъэп, ыкӏоцӏ ишӏахьыгъ. Чыӏухэри уфаемэ опхых, Ары, арба? ары. Мы шъхьатехъо, ма орнамент, мыщи бзыу цӏыкӏухэр хэсых, ма моджэ бзыу цӏыкӏур къэбыбы. Мы фэдэ шъхьатехъо ти Национальнэ музей лъэшэу ыгу рихьыгъэти, ахэми ястыгъ, музеим чӏэлъ, учӏахьэмэ кӏо плъэгъут. Моджэ узычӏаплъэджи чъыг цӏыкӏум ма бзыу цӏыкӏур тес, моджи орнамент тет. Мыри мэлыц зыхэшӏыкӏыгъэр. Мыхэмэ дэхэкӏаехэр ахэсэшӏахьышъ, ащтэу бэдэдэ тетынэуи сыгу рихьырэп. Ну, моджэ цӏыфым ымышӏахэу мыр тӏэкӏу мощтэу къызиӏэтыджэ, къызычӏилъагъоджэ, лъэш дэдэу егъэгушӏо. Зэрэсӏом фэд ренэу Пхъырэм ычыӏу закъоп дэхэнэу щытэр, ычӏэгъи дэхэнэу щытэу сеплъы. Блэгъожъ Зулифэ блэкӏыгъэ зэманымрэ непэрэ мафэмрэ зыфэдэ къэмыхъугъэ ӏэшӏагъэхэмкӏэ зэрепхых, ахэр цым хехъыкӏых. Лъэпкъ культурэр, тарихъыр ымыгъэкӏодэу, аужырэ илъэсхэм лъэхъаным дыригъаштэзэ, лъэпкъ шъуашэхэр ыгъэпсын, лъэпкъ шэн-хабзэхэр къизыӏотыкӏырэ ӏэшӏагъэхэр къызэтыригъэнэным, ащ хэхъоныгъэхэр фишӏыным дэлажьэ. ӏэшӏэгъэ дахэу ыхъыхэрэм, гупшысэу арихьылӏэхэрэм мэхьэнэ ин зэряӏэр пкъыгъо хъыгъэ пэпчъ къыхэщы. Зэкӏэ зыӏэ къикӏырэр мыры, арба? Ары, джа цӏыкӏужъыер ам фэдизэ зэрэсхъом, мыфэдизэ зэрэзгъахъэм ам цӏыкӏужъыер ары. Зулифа, аужырэ илъэсхэм мары лъэпкъ нэшэнэ теплъэ яӏэу уиӏэшӏагъэхэр ошӏых. Цӏыфхэм ашӏогъэшӏэгъон пшӏыным пае сыд фэдэ гупшыса хаплъхьэхэрэр? Сипшъашъэ тӏэкӏу шӏагъэ сае фаеу игугъу къызысфишӏырэр. Шъхьаем ащтэу сицахь зытемылъыжьэу сыпыхьэтыгъэп. Ну, ыджырэ тшӏыгъэ, агу рихьыгъ лъэш дэдэу зэкӏэхэмэ осэшӏу къыратыгъ. Соцсетьхэмэ нахь арабэ кӏо цӏыфхэр нахь зыщызэлъашӏэрэ, ауджэ саер зыщалъэгъум бэдэд къатхэрэр, бэдэд къысфэлъаӏорэр, джащ щымыгъэтэу лъыгъэкӏуат аӏо, тыгу рехьы аӏо. Ахэр зэхэпхы зыхъуджэ кӏо уфай нахь лъыбгъэкӏуатэ пшӏоигъу пшӏэрэр. Сиапэрэ коллекцие лъэпкъ нэшанэхэр ащтэу къыхафэтыгъэп. Ар фэсыусыгъагъ Горный цветок цӏэр. Етӏуанэрэ коллекциеу сиӏэр Синан фэсыусыгъ. Ар зыфэзгъэшъошагъэр синан. Ащтэу джы нэсым зими сырытегущыӏагъэп, зими къыфэсӏотагъэп, о апэрэу мары къыосэӏо зыкӏэсыусыгъэр. Сянэ чӏэтынэгъагъ джа илъэсым чӏэтэнэшъ, илъэс псаум джа коллекциер сыкъэмыуцоу, чэщи мафи кӏо сыпэсэу сшӏыгъэ. Илъэсыр бэп афэдэ коллекциемкӏэ. А коллекциер сянэ фэзгъэшъошагъ, выставкэхэм къащысэгъэлъагъо, ясэгъэлъэгъу, фестивальхэм адэсэщэ нахь ащтэу зими естынэу кӏо сыгу пыкӏырэп ащтэу. Уахътэр лъыкӏуатэ къэс хэхъоныгъэхэр фэсшӏызэ коллекцие зы чӏи сыухыгъэу ащтэу щытэп. Кӏэ гохэр къэсэугупшысы хэсэгъахьэ. Мы илъэсым Ставрополь фестиваль щыӏагъ. Джащ сыхэлэжьэгъагъ. Мэфитӏо тыкъэтыгъ. Цӏыфэу бэ дэд къыщекӏокӏыгъэр цӏыфхэр адыгэ закъохэп, урысхэми лъэш дыдэу тшӏогъэшӏэгъоныгъ. Хъыгъэ ӏо ашӏэрэп, кӏо къызекӏуалӏэхэджэ еплъыхэу зэхашӏыкӏыджэ зэрэхъыгъэр цӏыфхэр нахь ашӏогъэшӏэгъоны мэхъу. Фестивалым мэфитӏум тыкъэти тыкъызэкӏожьым бэмэ тырагъэгупшысагъ, сипшъашъи дэсщэгъагъ. Культурэм ицӏыфэу къекӏолӏагъэхэми ашӏогъэшӏэгъонэу дахэу редгъэкӏокӏыгъ. Блэгъожъ Зулифэ къэгъэлъэгъон зэфэшъхьафхэм иӏэшӏагъэхэр ахегъэлажьэ. Минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым къалэу Мыекъуапэ щызэхэщэгъэ фэшн-шоу зыфиӏорэ къэгъэлъэгъоным апэрэу ихъыгъэхэр утыгум къырихьэгъагъэх. Къушъхьэ къэгъагъкӏэ зэджагъэ коллекциер ары ащ къыщигъэлъэгъогъагъэр. Аужырэ илъэсхэм лъэпкъ культурэр, ижъырэ кӏэныр къыткӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэм анигъэсы шӏоигъоу иӏофшӏагъэхэр егъэпсых, зыдэлэжьэгъэ щыгъынхэр зыщарегъалъэх, зэхахьэхэм ахегъэлажьэх. Минитӏурэ тӏокӏырэ зырэ илъэсым Адыгэкъалэ лъэпкъ культурэм и Гупчэ иунэ къызэӏуахы зэхъум, Блэгъожъ Зулифэ къэгъэлъэгъон дахэ ыгъэхьазырыгъ. Лъэшэуи цӏыфхэм агу рихьыгъ. Бгъэшӏэгъон икъу фэдизэу пкъыгъо зэфэшъхьафхэр бзылъфыгъэ ӏэпэӏасэм къызкъуихыгъэх, ащ ыуж минитӏурэ тӏокӏырэ тӏурэ илъэсым Адыгэ къуаем ифестиваль республикэм и Мафэ ыкӏи нэмыкӏ зэхахьэхэм иӏэшӏагъэхэр къыщигъэлъэгъуагъэх. Зулифэ тикъалэ зэдэсэ фэдэ ӏэшӏагъэ бзылъфыгъэ, ӏэпэӏасэ бзылъфыгъэ зэдэсэ лъэшэу тигуап. Сыда пӏомэ тикъали къегъэдахэ, тэри тыкъегъэдахэ, выставкэ пчъагъэми ахэлажьэ, конкурс пчъагъэми ахэлажьэ. Сэ сигопэ дэдэ ежь-ежьырэу ыгу къэкӏи, сэ музеим пай къышъуфэтшӏыт кушъэм тешъухъонэу пӏотехъо цӏыкӏу ыӏуи ежь Ежь-ежьырэу ыгу къэкӏи, къытфишӏи, къытфихьи, къытитыжьыгъ. Бэ къычӏахьэри, къыкӏэупчӏэх, джы ашӏогъэшӏэгъонэу, сыдэу дахэу шӏыгъэ, мыр сыдэу гъэшӏэгъона аӏоу къыкӏэупчӏэх. Ытӏани сэ сигуапэр ныбжьыкӏэхи къызэкӏэупчӏэхэр, ашӏодахэу джа зэрэхъыгъэ зэрэшӏыгъэр бэми къашӏэжьы, Зулифэн фай мыр зышӏыгъэ аӏо. Мары уиӏэшӏагъэхэр республикэм щызэхащэрэ къэгъэлъэгъонхэм къащэогъэлъагъо, зэхахьэхэм окӏо зэпыт. Мы фэдэ зэхахьэхэм укӏоным сыд фэдэ мэхьанэ ептырэр? Нэбгырэ пэпчъ зэкӏэхэми тызэфэшъхьаф, нахь нэӏуасэ кӏо тызэфэхъу. Шъхьадж иӏоф кӏо зыгом урегъэгупшысэ, зыго къыхэпхынэу ори угукӏэ къэпштэн гори къахэкӏы. Лъэпкъым икультурэ къызэтенынымкӏэ, нахь лъыбгъэкӏотэнымкӏэ нахь мэхьанэ яӏэу сэлъытэ афэдэ зэхахьэхэм. Узэгъусэу нэмыкӏ къалэ укӏуагъэу уикультурэ къэбгъэлъагъо зыхъукӏэ нахь кӏуачӏэ къыуеты, угукӏэ нахь лъэшэу укъэкӏожьы. Сиӏэшӏагъэхэр нахь гъэшӏэгъоны тшӏын, нахь цӏыфмэ нахь ашӏогъэшӏэгъонэу сытыщтэу тшӏымэ хъун шӏосӏонэу ащтэу сегупшысэрэп. Зы ӏофшӏэныр зысыухыджэ, етӏуанэрэр уже тшъхьэ илъ Чӏытэр ужэ къэсыугупшысыгъахэу ужэ мыдрэ сэрэухи, адрэм зэ сыферэжьи, нахьыбэ сыфэмыеу джащтэу гуӏэшко сиӏэу сэшӏы. Сшӏырэ пэпчъы цӏыфхэм ашӏогъэшӏэгъон дэд, бэ дэд къатхэрэр, тхьаегъэпсэу зэкӏэхэми ясэӏо. Сыкӏагъэгушӏужьы, сшӏыгъэ пэпчъы сыкӏагъэгушӏужьы, угу къыдащае. Лъэпкъ шъуашэм и Мафэ илъэс къэс тиреспубликэ щыхагъэунэфыкӏы. Минитӏурэ тӏокӏырэ щырэ илъэсым Блэгъожъ Зулифэ иӏэшӏагъэхэр а зэхэхьэ иным дахэу хигъэлэжьагъэх. Къэгъэлъэгъоным хэхьэгъэ шъуашэ пэпчъ, пкъыгъо пэпчъ адыгэ шэн-хабзэхэр къыраӏотыкӏых. Иджанэхэм, шъхьэтехъохэм, кӏакохэм, паӏохэм, ӏалъмэкъхэм лыягъэ зи ахэмылъэу шъохэр зэдиштэхэу хъыгъэх. Къэӏогъэн фае, ӏэпэӏасэр тыдэ мыкӏуагъэми, иӏофшӏагъэхэр къызэрэхагъэщхэрэр. Сыда пӏомэ, цым хэзыхъыкӏэу, шъуашэхэр зыӏэ къычӏэкӏэу Зулифэ закъу ӏэпэӏасэхэм ахэтыр. Гупшысэ хэушъхьафыкӏыгъэхэр яӏэхэу иӏэшӏагъэхэр гъэпсыгъэх, гъэдэхэлъэ зэмылӏэужыгъохэр егъэфедэ, сыд фэдэрэ ныбжьи зыщилъэн ылъэкӏынэу хъыгъэх. Зулифа, тилъэпкъ идэхагъэ уиӏэшӏагъэхэмкӏэ къэогъэлъагъо. Мыгъэ лъэпкъ шъуашэм и Мафэ уиколлекцие къыщыбгъэлъэгъуагъ. Сыда ащ хэхьагъэхэр? Сыкъырагъэблэгъагъ, лъэшэу сигопагъ. Мыекъуапэ культурэм и Унэ ӏоф щишӏэу Хьабый Пщымафэ мастерхэр зэхэзыщэу, тызэхэзыщэрэм тхьауегъэпсэушхо есэӏо. Бэмэ сакъыригъэблэгъагъ. Бэ тигъэлъэгъурэр, бэ тигъашӏэрэр. Шъуашэм имафи, коллекциитӏури ащыщхэр хэзгъэлэжьагъэх. Апэрэу сиӏагъэри, етӏуанэри, синанэри хэлэжьагъэх. Дахэу къэдгъэлъэгъоным тыпылъыгъ. Экспозициеу орэ выставк, орэ фестиваль, орэ показ. Хэзгъэлажьэрэ экспозициехэр сежьэжьэу кӏо къэсэугупшысых. Сипшъашъэ упчӏэжьэгъу сыфэхъу, ныбжьыкӏэхэми уяупчӏыжьынэу афэдэ уахътэхэри къыхэкӏых. Нахьыжъхэм щегъэжьагъэу нахь цӏыкӏу дэдэхи хэсэгъэлажьэх, ашӏогъэшӏэгъон дэдэ хъухэрэр джа кӏэцӏыкӏоу, сабый цӏыкӏоу хэлажьэхэр ары. Жъымрэ кӏэрымрэ зэзэпхыгъэхэр къэзгъэлъагъо тшӏоигъу, къыхэзгъэщы тшӏоигъу къэгъэлъэгъонхэм. Къытехьанышъ, текӏыжьын къодыер арэп сэ сегупшысэ, шъхьатехъо зыщытрихъотми, зыщытырихытми, кӏэцӏыкӏор ыгъэуцута, къыӏэтыжьыта, етӏанэ шыкӏэпщынэр хэзгъэлэжьэта, джа фэдэхэм бэ тшъхьэ илъыр, бэ сызэгупшысэрэр. Пэсэрэ адыгэ лъэпкъым ишъуашэ итеплъэ ымыгъэкӏодэу Блэгъожъ Зулифэ ыхъхэрэр ӏэрыфэгъоу, псынкӏэу, дахэу непэрэ щыӏакӏэм дыригъаштэхэзэ иӏофшӏагъэхэр зэкӏэлъэкӏох. Лъэпкъ тамыгъэу хихъыхьэхэрэм нэр пӏэпахы, гур къагъэбырсыры, цӏыф пэпчъ зыщилъэ шӏоигъоу, пкъыгъо горэ иӏэ шӏоигъоу мэхъу, къеуалӏэрэри бэдэд. Ныбжьыкӏэхэм лъэшэу дэдэу аштагъ мыдэ мы ахэсшӏахьхэрэр, орнаментхэр, шъыдхэр лъэш дэдэу агу рехьы, ащыгъэ ашӏоигъу. Саер зыпштэджэ, саер кӏо ашӏокъин пщыгъынджэ, ба, кӏо удобнэп аӏо, нахь зэхахьэ гохэм нахь кӏо зыщалъэ нахь ащтэу повседневнэу ащыгъынэу екӏухэрэп. Арау нахь сызпылъыр, нахь зыужы ситыр мафэ къэс пщыгъышъунэу, мэфэ щыгъын тшӏынэу цӏыфхэм джар нахь езгъаштэ сшӏоигъу. Агу рихьыгъэмэ ащыщ, нахь аштагъэхэм ащыщ тшыпхъу ипшъашъэ дакӏо зэхъум щыгъынэу фэсшӏыгъэ джанэр. Ари схъыгъэ. Зыдэкӏот кӏалэми щыгъыт джанэри схъыгъагъэ. Ар илъэс пчъагъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, мечтау иӏэу къысиӏогъагъ а пшъэшъэжъые Фатимэ. Сыдэкӏонэу зыхъукӏэ, уиджанэ хъыгъэ чыгъэу сыдэкӏот. Мэзихэ сыпэлъыгъ джанэм. Зэкӏэ къыфэсыугупшысыгъагъ, ышъхьэ телъыти, сумкэ цӏыкӏу ыӏыгъыти, букет ыӏыгъыти сэры фэзышӏыгъагъэр. Зулифа, ӏэшӏэгъакӏэ горэ къэугупшысыгъэу, хьазыры зыхъурэм, пхъыгъахэ зыхъурэм, хэта зэбгъэлъэгъурэр, хэта уздэгуащэрэр? Апэрэу сиӏагъэр зэзгъэлъэгъоу кӏо сянагъ. Джы ащ ыужы сипшъашъ ары. Зэкӏэмэ апэ зыщысэлъэшъ е ежь зыщесэгъалъэ, сеплъы къызэрекӏурэм, ныбжьыкӏэхэм аштэта, амыштэта. Арары нахь упчӏэжьыгъэу сиӏэр, арары зэзгъэлъэгъурэр апэ. Къэсыугупшысытэ къызыхэкӏытэр пшӏэтэп. Гъогум сытетэу сэкӏомэ, цӏыф дахэ слъэгъугъэми, ащи зыгорэм сыригъэгупшысэн лъэит, зэго сыгу къыгъэкӏын лъэит, природэми зэго угу къыгъэкӏын лъэит. Къэгъэгъэ дахэ плъэгъугъэми, джащ диштэнэу пӏонышъ, е ышъуа, е джа фэдэ гохэм уарегъэгупшысэ. Тӏанэ фурнитурэ го плъэгъугъа, е цы дахэ плъэгъугъэмэ, Джащи уригъэгупшысэн лъэкӏыт. Сиӏэшӏагъэхэр цы зэфэшъхьафыбэ сыуплъэкӏугъ, арэу зыхэсшӏыкӏынэу нахь сыкъызэкӏугъэр Италием къышӏырэ цыхэр ары. Нахь якачествэ нахь шӏодэгъу, нахь шӏотэрэз, хэпшӏыкӏырэ щыгъына, пкъыгъуа хэпшӏыкӏырэми нахьыбэ къыгъэшӏэнэу сеплъы. Мы фэдэ щыгъынхэр цӏыфмэ кӏо зы илъэсэп, илъэситӏоп, щэп зэращыгъытэр нахьыбэрэ ащыгъынэу си адэ сыпылъ, сыфай. Лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм Зулифэ осэшхо афешӏы. ӏэпэӏасэхэм апае республикэм щылажьэрэ ассоциацием хэтхэми ясатыр дахэу къыхэуцуагъ. Адыгэ Республикэм культурэм епхыгъэу лажьэхэрэм цӏыф гъэшӏэгъонхэм ятворчествэ лъэплъэ. Яӏэшӏагъэхэми нэӏуасэ зафешӏы. Ежь ӏэпэӏасэм гухэлъ дахэу къыдэхъу шӏоигъоу зыдиӏыгъхэмкӏи къыддэгощагъ. Выставкэ зэфэшъхьафыбэм ары рекӏокӏы. Гъукӏэ Замудин бэмышӏэу ивыставки щыӏагъ. Гъэшӏэгъон дэдагъ ащи сеплъыгъ, салъэплъэ афэдэхэми. Сэри пшъэрылъ зыфэсэшӏыжьы. Мы къихьат илъэсым сшӏоигъу сиӏэр зэкӏэ, сшӏыгъэр зэкӏэ, сиӏэшӏагъэхэр зэхэсыубытэнышъ, зы чӏыпӏэ Мыекъуапэ къыщызгъэлъагъохэ сшӏоигъу. Блэгъожъ Зулифэ ишъуашэхэм, ипкъыгъэхъыгъэхэм лъэпкъ культурэм ибаиныгъэ къыраӏотыкӏы. Лӏэшӏэгъу пчъагъэмэ зэӏэпахзэ лъэпкъ тамыгъэхэу къыднэсыжьыгъэхэр ӏэпэӏасэм иӏэубытыпӏэхэу, иӏэшӏагъэхэр тхыпхъэ зэфэшъхьафхэмкӏэ хихъыкӏхэзэ, зыр зым фэмыдэу ыгъэкӏэракӏэхэзэ, шӏу ылъэгъурэ сэнэхьат фэхъугъэ ӏофым хэхъоныгъэхэр фишӏхэзэ дахэу лъегъэкӏуатэ.